En Hubert sei preisische Diebsbangert mag sei preisische Mudder net, weil er wenge derer vom Jugendamt koan Diritari net kriegt. Aber mit der Tina seiner Hilf kinnen sich die zwo widder zamraffe. Der Sascha tut kindisch mit der Rosi schussern und e Brausepulver abischlicke. Und danach richt er für sie no e griebige Brotzeit in der Waldhütten her. Die Moorschreiberin frisst e Schachtel Praline vom Philipp und meint, dass er auf sie steht. Aber der hat die Schachtel für e andere gekauft, mit derer wo's aber nachher deswegen nix werd. Maja mag daheim net putzen und zahlt für des die Emily aus der Kassa vom Haus. Des kimmt aber rauf und Maja muss bei der Leni putzen und dodamit des Geld zurückzahlen. Der Michi soll für sei Aldi e bissel was koche, aber statt dem kocht er ganz groß auf. Des is ihrer zu viel und statt dem lasst er sich lieber von ihrem stopfe. Der Philipp haust ganz griebig daheim bei seiner Mudder. Aber er möcht ausziehen und Maja is scharf auf ihn und möcht deswegen net, dass er in ihrer sei Hüwa umzieht. Der Winkler schenkt der Sissi en Teddybären. Aber derer gefällt des Schachtelhaus besser, wo er ihrer bastelt. Und weil die Lieb zwischen ihm und der Sophia so hoaß is, meint er, sie soll samt ihrer Tochter in sei Hüwa umziehen, damit dass sie mehrer Zeit füreinander haben.